Кхонах чуьйна дарж ваза терза, хӀинца а даза ду бах. Дуьне цуьнца дуста вартахь, сов хир бу кхонах чуьйна мах. Вага кхонах оьшуш хилахь, молха санна вагалахь. Идрис тахана мобильный волуш, молодой волуш тахана, экономический, политический, массо а агӀор тахана безопасность муха ларъе еза хаьа цунна, министерствехь болх бина, администрацехь болх бина, массо а система вевзаш ю. Кхонах воцуш ваха атта хилла массо а заманахь. Атта дацарх кхонах хили тахана ва. Награждается орденом Кадырова Киркигов Идрис Рамзанович. Зама йоцуш хилла а яц заманаш. Заманеца ловза войтуш, зама ловзо Ӏамалаш.